Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba alterasaun dahuluk ba Lei Baze Edukasaun. Liuhusi reuniaun ordinária Konsellu Ministru iha Palásiu Governu, kuarta-feira semana ne'e, ne'ebé prezide direta husi Vise-Primeira-Ministra Armanda Berta. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães informa, proposta lei ne'e la'o ho konjunta alterasaun ne'ebé nesesáriu hodi adekua lejizlasaun baze sira setór edukasionál nasaun nian ba ezijénsia no dezafiu atuál. Ministru ohin aprova projetu proposta lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, ne'ebé mós nu'udar alterasaun ba dahuluk ba Lei 14, númeru 14/2008, loron 29 fulan Outubru, Lei Baze Edukasaun. Entaun, ninia objetivu ne'e atu organiza di'ak liután ita-nia ensinu superiór. Ita-nia métodu, ita-nia organizasaun ba iha universidade sira, no sistema ensinu superiór nian. Enkuantu propoin alterasaun ne'e prefere liu ba língua instrusaun no ensinu, ne'ebé define ona mak língua portugés hanesan língua instrusaun no ensinu ba sistema edukativu ba timoroan. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.